Hello viewers, eta toh YouTuber khan sob ahi kena moi osor te bohi ase de. First time ase eneka YouTuber khan logote log kura toh moi bi. Toh tahan bi kot kot jabole ase ekbar hudibo. Bro, kot jabole bhabna kurina ase? Mohan, hoi. Nagaland trip berai ase, toh etia tak Joali Dimapur te bohina thakise, toh aji Kohima ke punchise, toh kali mohan Khonoma na? Khonoma. Khonoma jabo niki koina ena planning kuri ase. Toh Khonoma piche te mohan Robin Naga logote log pai na, aro etu piche te Wokha nohole Mokokchung eneka te jabo niki koina planning kuri ase etia tak. Thik ase, toh bhal para enjoy kuribi. Chalo, thik hai, thank you so much. Acha, yate ekta dikhi thake, apni khan bi sob nakoile bi jan thakibo, current koina. Hello. Kalap ka khai ase de. Bhal ase na? Bihar kunya ase de. Yate Kohima te aha toh kalap ka pai bishi dangor kotha ase. Hoi. Ya, nijor, nijor feel ahe. Kon nisna moi YouTuber khan logote toh, kon logote bi log kuri sa nai. Aji first time ase moi la. Toh moi etu toh naam toh nokobo, hoile bi moi ekta YouTuber ke bi matise de, ekbar log kuribo na na. Subscriber toh kiman ase ena bi hudise. Subscriber toh nasabo lage moi la hisab te toh. Hoi toh, hoi toh, hoi toh. Eni kon hoile bi mane ki na kobo. Kon hoile bi jani kena toh nahe toh na. Hoi toh. Subscriber kiman ase hudise toh, subscriber toh eni 80, 100 bi napungin thakise. Toh nohobo niki, manu para nasabo niki, nohole manu para complain kuribo niki, misa misi laga eneka promote kurile toh ena. Acha, eku nohoi, ena koina moi yate off kurise. Hoile bi naam toh nokobo, tai la channel toh hoile toh biya hoise ena bi hunise aro. Mane para tak apni khan bi manu ke promote kuribi, etu toh kile koile toh blessing pabo aro humble thakibi na. Hoi toh. Moi kobole toh etu ase. Nijor uthise koile bi manu te uthabole kosis kuribo lage. Hoi, etia mohan Chemkha Mojun journey, eman long journey ja toh eman support paise. Toh Mojun la sathi duita te bi loina birabo koina na, tai bi notun YouTuber ase, hoile bi tai bi mohan logote ekdam enjoy kurina birai ase, help pabole na. Ekjon ekjon support kuribo lage. Modot kuribo lage etu. Aro moi mane ki lole toh moi bishi log bi pa nai de. Hoile bi Chemkha toh mane moi tai la awaz pai moi bishi khushi pai thakise. Mane ekdam mane ki kobo, nijor bhai nisna, nijor sathi nisna na. Eneka moi tai ke phone log toh aji kuri ase na. Hoi, hoi. Na moi bishi morom ase ena koi thake tai ke. Kile hoile tai la awaz na mane tai ke sai kena eni morom ekta thake moi na. Bishi bhal ase ena koi thakise. Toh moi la viewers ke eku kobole ase na nai? Ya, kiman jon sai ase, morom se brother ke support kuri dibi. And then, apni khan la ekta like, apni khan la ekta followers mohan karne bishi matter kure. Kun social media platform te khushi na ase. Aro ya, etia koa nisna direct tu dangor hoina tu kuni start na kure. Ekta, duita subscriber, followers gain kuribole bishi time lage. Aro mohan ke especially YouTube khola khan tu 1K subs pahunchibole bishi time lage. Aro etu pahunchibole tu watch hour karne time lage. To bishi mohan ke apni khan la ekta like, follow, etu tu bishi matter kure. To kiman jon sai ase, morom se etu kuri dibi, follow khan kuri dibi, and then apni follow kura khan ke apni bi follow back khan kuri dibi. Na, etu ase, social media platform te kun kun khushi ase, ekta family nisnai hoi jai ase. Kile koile apni ke follow kurise koile apni follow back kuribo, kot kot te dikhise koile kotha khan kuribo na. Enke ase. To social media chola moi karne tu sabse best ase, kile koile nijor la family nisnai ase. Chalo. Acha, thik ase, ekta aro yate ekta pai ase. Moi tai ke bi ekbar hudibo. Mane kile hoile toh tai bi etia, moi tai la bi sai thake. Apni khan logote berai kena eneka notun ase ena koi thake. Eta koa nisna apni bi tahan logote bhal para berabi. Kile hoile toh kon bi hikina toh dangor nohoi na. Hoi, hoi, hoi. Aste, aste, aste para learn kuri na. Hoi. Toh eta koa nisna, mane ki kobole ase etu, mane sorom nohoi na na. Nervous nakhai na kobole try kuribi, aro kote hoile bi na. Etu nimite apni bi bhal para tahan logote jaise koile tahan logot para hikibo, tahan ki koi etu bhal para mani kena jaise koile toh, respect kurina jaise koile toh, bhabna nokura jaga te bi punchibo. Etu apni bi etu koi dia ase. To viewers te ekta hoile bi koi dibi apni la side para. Yeah, thank you so much ena time dia karne. To yeah, this is my first journey, okay? To brothers khan para, moi bi koise, to tahan para bi acha koa para to first journey hobo, to tahan para bi ena jabo koa tu, like, bhale ase. Tate Dimapur para shuru hoise moikhan. To tate bi bishi bhal manu bi log paise. To yate aji aha bi, apni khan aha bi ekta learn kura na hoi ja tu bishi thanks di ase. Yeah. To moikhan sob te support kuri thakibi koina etu janai di ase. Acha, thank you. Thik ase, mane tai khan moi ke time dibo parise. Kali hoile bi, Chemka ekla hoile bi, kon hoile bi ekbar ahi na Eni ekta video banabo parise koile toh bishi bhal ase. Mane time pa olaise koile toh apni khan. Aro etu time te aro log pabo. Etu toh eni taratari ekdam mane mon ekdam khojai thaka aro nabanaile toh nohobo. Aji koina etu bana la ase. Bhal bi nohobo, rati ase. Bhal para bi nithikibo etu nimite apni khan bi mane eni bia napabi, etu koi dia ase. Toh kali tai khan eta koa nishina, Chemka ekla hoile bi kon hoile ahe na ekbar video banaise koile toh, eku nohoi, etu time te bhal para kotha kuribo. Chalo, chalo. Yate end kuribo. Chalo, chalo.